City Legal Office ya dale warning kon ang mga barangay oficiales ken ay viola kon ang mga COVID-19 health protocols kay posible estos enfrenta caso administrativo. Sin estos puede implementar muy bien el mando del gobierno local siguiendo con el amenazo de COVID-19. Pero antes con estos man file caso administrativo ay la mauna atensyon de estos na Barangay Affairs para explicar si por qué hindi ta puede implementar el mga palisiya del gobierno local. Es el cosa mismo y dale warning el representante del City Legal Office Tuting Cabidog durante el entrevista. Se acorda, el mga barangay oficiales amo debe encabeza con el estricto implementación del mga COVID-19 health protocols na de estos mga barangay. Imidya mo! Provision will also be provided doon sa barangay affairs to ensure na para walang conflict between the police and the barangay officials. Kasi ang labas dyan parang nagtatapunan ng trabaho. But it's very clear na talaga sa ordinance, it's the barangay. It is their main responsibility. So, what if Imidya mo!